Lehna n Ssid Yasuɛ Lmasiḥ ad d-tili d myal yiwen, d myal yiwet, kenwi, kennemti, wigad i d aɣ-d-istabaɛen. J'espère yelha ṣṣut dinna ɣur-wen. Ad nuzzuzer taytmaten, ad nuzzuzer tavidyut-agi, ad nvérifier ma yella iɛedda-d srid-agi. Zuzer taytmaten, zuzer tavidyut-agi. Devant toi je me repens. Fais de moi ce que tu voudras. Devant toi je me repens. Fais de moi ce que tu voudras. Comme l'argile devant le potier, donne-moi la forme qui te plaît. Zuzret tavidyut ay atmaten. Nraju ciṭuḥ ad d-leḥqen. Je serai toujours confiant. Que Dieu vous bénisse, mes frères, que le Seigneur vous bénisse. Au nom de Jésus-Christ. Au prix de ta croix, je voudrais habiter chez toi tous mes jours ici-bas. Que ma vie soit une fleur, un parfum d'une bonne odeur. Que ma vie soit une fleur, un parfum de bonne odeur. Devant toi je me repens. Fais de moi ce que tu voudras. Devant toi je me repens. Fais de moi ce que tu voudras. Oh, fais de moi, fais de moi, fais de moi. Azul, azul fell-awen merra, s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Zuzret tavidyut-agi. Zuzret tavidyut-agi, ay atmaten, s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Ur ẓriɣ ma yeṣfa neɣ vérifier kan maintenant. Fais de moi, fais de moi, fais de moi ce que tu voudras. Azul a gma Lɛaziz, azul a weltma Lila, zuzret tavidyut-nni akken i d-akka. Fais de moi, fais de moi ce que tu voudras. Amin. Azul fell-awen, lehna n Ssid Yasuɛ Lmasiḥ ad d-tili d myal yiwen, d myal yiwet, kenwi, kennemti, wigad i d aɣ-d-ismeḥsisen. Neḥwaǧ ay atmaten ad tzuzrem tavidyut-nni, xaṭer ad d-nemmeslay ɣef wayen ihummen, ɣef wayen ihummen tamezgida, ɣef wayen ihummen leqdic n Sidi Ṛebbi, ɣef wayen yeɛnan liman aḥeqqani, liman n Sidi Ṛebbi. Ad d-ndem tira iqedsen di Linǧil akken i t-id-yura Yuḥenna, ixef wis 2, taṣeddart tis 13. Ad ǧǧeɣ weltma ad d-tɣer di tira iqedsen. Amen. Ad d-ɣreɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ di Linǧil akken i t-id-yura Yuḥenna, ixef wis 2 si tṣeddart tis 13. Lɛid n usuref n Iyahudiyen tqerreb-d, dɣa Yasuɛ yuli ɣer Yarucalim. Yufa di lǧameɛ iqedsen wid yeznuzun abeqri, aɣelmi akked yetbiren, llan daɣen wid yettbeddilen idrimen qqimen dinna. Ixdem-d yiwen n ujelkaḍ s imurar, dɣa iqceɛ-iten merra berra n lǧameɛ iqedsen, s ubeqri-nsen, s uɣelmi-nsen, iwezzeɛ idrimen n widak-nni i ten-yettbeddilen, yerna yesneqlab-asen ṭṭwabel-nsen. Yenna widak-nni yeznuzun itbiren: "Kkset ssyagi! Ur ttarrat ara axxam n baba d ssuq." Inelmaden-is mmektan-d belli yura: "Leḥrara n wexxam-ik tettett-iyi." Iyahudiyen neṭqen, nnan-as: D acu n limara i ɣ-d-tessekneḍ iwakken ad txedmeḍ akka? Yasuɛ yenṭeq, yenna-yasen: Huddet lǧameɛ-agi, ad t-sbeddeɣ di tlata n wussan. Iyahudiyen nnan: 46 n yiseggasen i yekka lebni n lǧameɛ-agi, kečč ad s-tɛiwdeḍ lebni di tlata n wussan. Netta ihedder-d ɣef lǧameɛ n lǧetta-s. Amin. Amin i wawal n Sidi Ṛebbi. Ad nwali aytmaten d akken Yasuɛ Lmasiḥ yuli ɣer Yarucalim, d akken tɛelmem Yarucalim d tamdint i d-yezgan neɣ i yebnan ɣef udrar. I sennig n udrar, di temdint-agi i yexdem, d-ifka Sidi Ṛebbi lameṛ d akken ad yettwaxdam lǧameɛ iqedsen. Yasuɛ Lmasiḥ asmi d-yusa, iṛuḥ ɣer lǧameɛ iqedsen. Yufa di lǧameɛ iqedsen wid yeznuzun abeqri, aɣelmi akked yitbiren. Llan daɣen wigad yettbeddilen idrimen. Qqimen dinna. Yasuɛ Lmasiḥ ixdem-d ajelkaḍ s imurar, dɣa iqceɛ-iten merra berra n lǧameɛ iqedsen. Ama nutni, ama d abeqri-nsen, ama d aɣelmi-nsen, iwezzeɛ idrimen n widak-nni ittbeddilen, yerna isneqlab-asen ṭṭabla-nsen. Ayɣer i yexdem Yasuɛ Lmasiḥ ayagi? Axaṭer wigi i d-yusan ad zzenzen aɣelmi d ubeqri d yetbiren, ttbeddilen idrimen. Ayagi d timsal i tteḥwiǧin akken ad ɛebden Sidi Ṛebbi s usaḍuf neɣ s ccariɛa. Tteḥwiǧin abeqri, aɣelmi d wayen nniḍen i usfel. Daɣen tteḥwiǧin adrim, tadrimt, tteḥwiǧin-tt akken ad beddlen, ama d iberraniyen i yettruḥun syagi, ad beddlen lɣella-nsen s tedrimt neɣ d lɛeks. Iwakken ad mudden leɛcur-nsen di Isṛayil. Ɣef wayagi Yasuɛ Lmasiḥ mi d-yusa, yessebṭel timsal-nni, dɣa iqecceɛ-d kra n wid yeznuzun, ama d abeqri, ama d aɣelmi, ama d idrimen, yettbeddilen idrimen, iqecceɛ-iten-id si lǧameɛ. Lameɛna mačči ɣef wayagi bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ. Ldiɣ-d kan ticciwin akken ad d-mmeslayeɣ ɣef wayagi. Dɣa inelmaden-is mmektan-d belli yura: "Leḥrara n wexxam-ik tettett-iyi." Iyahudiyen neṭqen, nnan-as: "D acu n limara ara ɣ-d-tessekneḍ i wakken ad txedmeḍ akka?" Yasuɛ yenṭeq, yenna-yasen: "Huddet lǧameɛ-agi, ad t-sbeddeɣ di tlata n wussan." Iyahudiyen ad sdermen lǧameɛ, lameɛna Lmasiḥ netta s timmad-is yeqqar: "Nekk ad t-id-bnuɣ di tlata n wussan." Di tseddart 21, ini-k netta ihedder-d ɣef lǧameɛ n lǧessa-s. Ɣef lǧameɛ n lǧessa-s. Yebɣa ad d-yini Lmasiḥ d netta i d lǧameɛ n ṣṣeḥ n Yillu. Lǧameɛ i ttwalin nutni, anda i ttruḥun ad ẓallen, anda i ttruḥun ad nnejmaɛen, anda i ttruḥun ad fken iseflawen, wagi d lǧameɛ i bnan ifassen n yimdanen. Lameɛna aytmaten, ass-agi ad nefhem ayɣer, ayɣer lǧameɛ-nni ur yeṣliḥ ara i leɛbada. Ayɣer lǧameɛ-agi iqedsen ur yeṣliḥ ara i leɛbada? Tebɛet-iyi-d aytmaten, ẓriɣ belli aṭas ara yettubarken s wayen ad d-tsellem akkagi. Supportit, ẓriɣ belli mačči d yiwet n tedwilt, mačči deg yiwet n tedwilt ad t-id-xedmeɣ, lameɛna ad d-xedmeɣ sin ahat tlata n yeḥricen ayen yeɛnan asaru-agi n lǧameɛ iqedsen. Ayɣer Lmasiḥ mi d-yusa, yeẓẓeɛ-iten-id, yeẓẓeɛ-d ama lmal, ama wigad yeznuzun akkagi axerfi, aɣelmi, wigad yettbeddilen idrimen, iṭṭebg-iten-id ɣer berra. Lmasiḥ yenna-d: "Huddet lǧameɛ-agi, di tlata n wussan nekkini ad t-id-sbeddeɣ." Lmasiḥ yella ad d-ittmeslay ɣef tfekka-ines. Axaṭer aytmaten, ur yexfi wara Sidi Ṛebbi fell-aneɣ d akken Lmasiḥ, netta i d takmalit n tṛebbanit, yusa-d di tfekka yecban amdan. Nniɣ-d mačči d amdan yecba amdan. Tira Iqedsen akka i d-tenna, yecba amdan. Yunez, yessunez iman-is, yusa-d ɣef ccbiha n umdan. Iyahudiyen walan Lmasiḥ iẓɛed wigad yellan daxel n lǧameɛ, wigad yeznuzun, rran axxam n Sidi Ṛebbi d axxam n lkumirs. Ini-as: "Huddet lǧameɛ-agi." D aciri i d-icar Yasuɛ Lmasiḥ: "Ad thuddem lǧameɛ-agi, di tlata n wussan nekkini ad t-id-sbeddeɣ." Ayen yellan deg uxemmem n Iyahudiyen, aytmaten, d akken 46 n yiseggasen nutni ɛawden lebni n lǧameɛ-agi. Lameɛna, amek ak-yeqqar di tlata n wussan nekkini ad t-id-sbeddeɣ, neɣ ad ɛawdeɣ ad t-bnuɣ? D ayen ur yezmir ara s tfekka, lameɛna ladɣa Lmasiḥ yella d-iciray ɣef ufakkan, ɣef ufakkan-nni-ines. Yebɣa ad d-yini d akken d netta i d lǧameɛ n ṣṣeḥ iqedsen. Ṛṛasul Bulus asmi d-yemmeslay ɣef lǧameɛ-agi, ɣef Yasuɛ Lmasiḥ yellan d lǧameɛ n Yillu n ṣṣeḥ, yenna-d ayagi deg udlis neɣ di tebrat Ifasusiyen, ixef wis 3, nruḥ ad d-nɣer. Ifasusiyen, tebɛet-iyi-d aytmaten, zuzret wigad d-yewwḍen tura, zuzret tavidyut-agi. Aṭas ara ifaqen. Ifasusiyen ixef wis 3, taṣeddart, ad nebdu si tṣeddart tis 14. Ɣur-m asawaḍ a weltma. Amen, ad d-ɣreɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ɣef wayagi, kerfeɣ tigecrar zdat n Ubabat, iseg d-tewwi isem mkul tawacult yellan ama deg yigenwan ama di lqaɛa, iwakken ad wen-d-yefk akken yella leɣna n lɛaḍima-s, ad tiǧhidem s tezmert n Ṛṛuḥ-is ɣer daxel-nwen, yerna ad yezdeɣ Lmasiḥ deg wulawen-nwen s liman, ad tilim tefkam iẓuran yerna treṣṣam di leḥmala, iwakken ad tizmirem ad tfehmem, kunwi d yimqeddsen merra, tehri, teɣzi, leɛli akked telqay, yerna ad tissinem leḥmala n Lmasiḥ i d-yekkan nnig n kra yellan d tamusni, iwakken ad teččarem s lekmal n Yillu. Amin. Walit aytmaten d acu d-tenna di tseddart tis 18. Iwakken ad tizmirem ad tfehmem, kenwi akked yimqeddsen merra, tehri, teɣzi, leɛli akked telqay. Yerna ad tissinem leḥmala n Lmasiḥ i d-yekkan nnig n kra yellan d tamusni, iwakken ad teččarem s lekmal n Yillu. Ṛṛasul Bulus neɣ gma-tneɣ Bulus, mi yella ad d-ittmeslay ɣef tehri, ɣef teɣzi, ɣef leɛli akked telqay, yella ad d-ittmeslay ɣef ufakkan iqedsen neɣ ɣef lǧameɛ iqedsen. Lameɛna lǧameɛ iqedsen, aytmaten, akken ad nẓer amek-itt tehri-ines, teɣzi-ines, leɛli-ines akked telqayin-ines, ilaq ad nruḥ ɣer tira iqedsen akken ad nwali rebɛa temsal-agi. Ɣef wayagi i ken-id-ɛerḍeɣ ad neldi adlis amenzu n Igelliden. Adlis amenzu n Igelliden, ixef wis 6, Taseddart tamenzut. Aytmaten, arut timsal-igi. Aselmed-igi d ayen akka iṛebbin di liman. D ayen ur ttaǧǧan ara ul-ik ad yergagi. Timsal n Sidi Ṛebbi ad teṭṭfeḍ s ttaḥqiq. Aql-aɣ ad d-nessefham lǧameɛ n ṣṣeḥ. Azul a weltma Zuhur. Aql-aɣ ad d-nettmeslay ɣef lǧameɛ n ṣṣeḥ yellan d Yasuɛ Lmasiḥ s timmad-is. Nenna-d yakan aytmaten lǧameɛ, ayen imu qqaren s trumit le temple. Lameɛna llan leǧwameɛ imecṭaḥ yellan les synagogues. Ur sɛiɣ ara ameslay nniḍen s teqbaylit ad t-id-iniɣ. Lameɛna fehmet-iyi aytmaten d akken lǧameɛ iqedsen yella ccerṭ akken yiwen ad yekcem ɣer daxel. Ilaq ad yili ur yesɛi wara lɛib di tfekka. Leɛyub n tfekka ttmeslayen-d ɣef leɛyub n ṛṛuḥ. Nniɣ-d leɛyub n tfekka ttmeslayen-d ɣef leɛyub n ṛṛuḥ. Win yesɛan leɛyub n ṛṛuḥ ass-agi ur yezmir ara ad yekcem ɣer lǧameɛ n ṣṣeḥ yellan d Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Lameɛna llant les synagogues, llan leǧwameɛ imecṭaḥ, ayen umu neqqar ass-agi les églises. D ayen i ma ad twalim Yasuɛ Lmasiḥ, aṭas n ineɛyuba, wigad iparalizin, ama d iderɣalen, ama d tameṭṭut-nni yesɛan akken tazagurt. Ad nwali d akken Yasuɛ Lmasiḥ isseḥla aṭas ineɛyuba, lameɛna zdaxel n leǧwameɛ, les synagogues. Lameɛna lǧameɛ iqedsen, le temple, ur d-yewwi wara i menwala ad yekcem ɣer daxel. Walit di Lecɣal n Ṛṛusul ixef wis 3, tmeslay Tira Iqedsen ɣef Buṭrus, netta d Yuḥenna iruḥen ɣer lǧameɛ. Zuzret tavidyut-agi, aytmaten. Ruḥen ɣer lǧameɛ, ufan-d yiwen yeqqim ara yeẓẓel afus-is ara yetter. Ur yezmir ara ad yekcem ɣer daxel n lǧameɛ. Yeqqim ɣer tewwurt n lǧameɛ iqedsen. Lameɛna asmi i yeḥla, yumen s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, i s-d-beccren ṛṛusul. Dɣa yekcem ɣer lǧameɛ iqedsen. Ass-agi ineɛyuba n tfekka, mačči f igi d-nettmeslay. Numen d akken Sidi Ṛebbi ixeddem lmuɛǧizat, lberhanat, yezmer ad yesseḥlu kra n win yesɛan lɛib di tfekka. Aɣilif ay atmaten mačči d lɛib n tfekka. Aɣilif ay atmaten d lɛib n ṛṛuḥ. Leɛyub n ṛṛuḥ ay atmaten. Ass-agi ad d-tafeḍ iquḍaren di ṛṛuḥ. Wigad ur sɛin ara tikli iɛedlen, i iṣeḥḥan, i iwulmen di Lmasiḥ. Ass-agi ad d-tafeḍ llan wigad yekkaw ufus-nsen. Ifassen ttwaxdamen i leqdic. Ur zmiren ara ad xedmen ayen lɛali. Ur zmiren ara ad ɛiwnen. Ur zmiren ara ad leḥqen i ugujil. Ur zmiren ara ad ddmen ameɣbun. Ur zmiren ara ad leḥqen i taǧǧalt. Ur zmiren ara ad leḥqen i leqdic n Sidi Ṛebbi. Wigi i d atmaten yesɛan lɛib di ṛṛuḥ. Ifassen n ṛṛuḥ kkawen. Ur qeddcen ara, ur xeddmen ara. Ass-agi llan iderɣalen, iderɣalen d win ur yettwalin ara Lmasiḥ, d win ur yessinen ara tidet, d win mazal ay iteddu di ṭṭlam. Ad tefkeḍ asteqsi i uderɣal, ad s-tiniḍ, ma d acu tettwaliḍ, ad k-yini ttwaliɣ ala ṭṭlam. Ur yeẓri wara anda ara yerr, ur yeẓri ni akka, ni akka, ni akka, ni akka. Ur yeẓri wara anta tama i ilaq ad yeddem. Aṭas n watmaten ass-agi ur ẓrin ara anta tama i ilaq ad ruḥen. Ur ẓrin ara anda-tt tidet, laxaṭer d iderɣalen. Mi ma yella iwehha-yak Sidi Ṛebbi tamuɣli, yefka-yak tafat, tafekka-inek s lekmal ad tissin anda ara truḥ. La lampe, Lmasiḥ imeslay-d ɣef teftilt i ilaq ad yesɛu myal amdan. D netta, d awal, d tidet. Awal n Sidi Ṛebbi ɣef d-nettmeslay. D wagi i d taftilt i ilaq ad yesɛu myal yiwen, akken tafekka s lekmal ad twehhi ɣer s ayen yellan d ṣṣwab. Ma ur nesɛi wara awal n Sidi Ṛebbi, ma ur nesɛi wara la parole de Dieu, lekmal-ik merra atan di ṭṭlam. Ayagi ilaq ara ad yili. Ameẓẓuɣ i tmesliwt. Ass-agi ameẓẓuɣ yesɛa aṭas n leɛyub. Ameẓẓuɣ n ṛṛuḥ iḥemmel ad isel i lmusiqa n ddunit. Ameẓẓuɣ n ṛṛuḥ iḥemmel ad isel i uqejjem. Atmaten tisetmatin yettqejjimen. Surfet-iyi, atmaten. Atmaten tisetmatin iḥemmlen aqejjem. Iḥemmlen ad d-slen lexbarat. Ad d-kaptin lexbarat, wihin ɣef ihin, ɣef tihin. Yefka ameẓẓuɣ-is akken ad d-yeččar d lewsex. Xaṭi, aytmaten. Seg ameẓẓuɣ ilaq ad yili d azedgan. Aql-aɣ ad d-nettmeslay ɣef lǧameɛ iqedsen. Ass-agi tezmer ad tiliḍ di les églises, di les synagogues. Awal n Sidi Ṛebbi iberreḥ-d d akken di les synagogues aṭas n win i yellan d amuḍin, wa yesɛa taseɛrurt, wa yenṭeḍ uqerruy-is ɣer tuyat-is, ur yezmir ara ad iwali akka s igenni, yettmuqul kan timsal yellan di lqaɛa. Wa yekkurbi akka ɣer d akessar. Yettmuqul kan timsal n lqaɛa, timsal n ddunit. Mazal atmaten di ṛṛuḥ ddmen tazagurt tameqqrant, ddmen taɛkumt tameqqrant, ulac wa ara t-id-idrisin, ulac wa t-id-iqeɛden. Anagar awal n Sidi Ṛebbi n tidet, mi awal n Sidi Ṛebbi ilaq ad innal tarwiḥt-ik. Aṭas i walaɣ ceggɛen-iyi-d atmaten tisetmatin, ceggɛen-iyi-d tividyutin. Ma ttwaliɣ akka xeddmen j'aime, Sidi Ṛebbi ad k-ibarek i tvidyutin anda i nettwali lmuɛǧizat. Aytmaten, ur nelli wara contre lmuɛǧizat, xaṭi. Lmuɛǧizat d ayen yelhan, d ayen yessefraḥen. Lameɛna wigad itteṭṭfen lmuɛǧizat ayen yeɛnan tafekka, wagi ur yezwir ara lmuɛǧiza ara yeḍrun di ṛṛuḥ. Fehmet aytmaten ɛzizen s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ḥellu n ṛṛuḥ i d amenzu. Asmi ara yeḥlu yiẓri-k n ṛṛuḥ, asmi ara ḥlun ifassen n ṛṛuḥ, asmi ara ḥlun iḍarren n ṛṛuḥ, tikli-inek ad tilhu di Lmasiḥ. Ulac wa k-isneqden. Ulamma mazal-d lɛib di tfekka. Lɛib di tfekka yeshel, nezmer ad nẓall ad yeḥlu. Nwala aytmaten lmuɛǧizat timeqqranin i yexdem Sidi Ṛebbi di tlemmast n wegdud. Ass-agi aṭas i yellan di tmezgidiwin. S leɛyub n tfekka, s leɛyub n ṛṛuḥ. Tagi d ccbiha n wayen i d-yenna Sidi Ṛebbi di Tira Iqedsen ɣef ineɛyuba yettilin di les synagogues, di leǧwameɛ imecṭaḥ. Mi lǧameɛ iqedsen, ur tezmireḍ ara ad tkecmeḍ s lɛib n tfekka. Interdit. Ayɣer i d-imeslay Sidi Ṛebbi ɣef wayagi? Akken ad d-imeslay ass-agi ɣef wigad yesɛan lɛib di ṛṛuḥ. Ma mazal ur twalaḍ ara s yiẓri-k n ṛṛuḥ, jamais ad tkecmeḍ ɣer tgelda n igenwan. Ur tkeččmeḍ ara ɣer Lmasiḥ, ur tkeččmeḍ ara ɣer lǧameɛ iqedsen n ṣṣeḥ yellan d Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. D lmuḥal. Ma mazal-ikem tettakreḍ, ma mazal-ik tettqejjimeḍ, ma mazal-ik tesɛiḍ lɛib di tikli-inek n ṛṛuḥ, ur tezmireḍ ara ad tkecmeḍ ɣer lǧameɛ n ṣṣeḥ yellan d Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Ma tenniḍ-d amin, err-it d lfeɛl. Ma nenna-d amin i umeslay-agi, ilaq ad yuɣal d lfeɛl. Aytmaten, amnet-iyi. Iswi-nneɣ mačči d akken ad d-nekker sennig n wigad i d aɣ-yezwaren di liman. Iswi-nneɣ mačči d tubanin i nebɣa ad d-nban, akken ad wen-neɛǧeb i kenni. Neɛǧeb-awen neɣ ur wen-neɛǧib ara, ayagi d ccɣel-nwen. Mi Ṛṛuḥ Iqedsen i d-innan meslay, akken akk atmaten, tisetmatin, iqeddacen ad slen i tidet. U ma terram d lfeɛl ayagi, d ayen yelhan. Nemmeslay-d ihi ɣef lǧameɛ iqedsen n ṣṣeḥ, nenna-d d Ssid Yasuɛ Lmasiḥ s timmad-is. Yasuɛ Lmasiḥ qceɛ-d akk si lǧameɛ-is. Kra wigad yesɛan lɛib, kra wigad iṭemmaɛen ddunit, kra wigad mazal din ɛyuba, iderɣalen n ṛṛuḥ, dégage ar berra. Nniɣ-d lehlakat n tfekka d ayen isehlen, ay atmaten. Ayen iweɛren d lehlak n ṛṛuḥ, d leɛyub n ṛṛuḥ i iweɛren. Ma ass-agi ad d-nefhem, aṭas ad d-nefhem, ay atmaten, aṭas ad d-nefhem n temsal ass-agi. Asmi d-yemmeslay uqeddac n Sidi Ṛebbi Bulus, ad d-ɛawdeɣ di tira, di tebrat Ifasusiyen, ixef wis 3, taṣeddart tis 14 alamma d tis 19. Yuder-d Bulus teɣzi, tehri, leɛli akked telqay. F acu i yella ad d-yettmeslay? Yella ad d-yettmeslay ɣef lǧameɛ iqedsen n ṣṣeḥ, yeɛni ɣef Yasuɛ Lmasiḥ. Mi akken ad nefhem teɣzi, tehri, leɛli akked telqay, ilaq ad nruḥ ad nmuqel lǧameɛ-nni i d-immeslay Sidi Ṛebbi di Tira Iqedsen, amek-it leɛli, amek-it teɣzi, amek-it tehri, amek-it telqay, akken ad nwali ɣer zdat. Amek-it lǧameɛ, amek i yella, mi yeddrem, amek i s-ɛawden lebni, amek i yuɣal ass-agi, ad t-id-nawi akk wayagi ɣer wayen i nettidir ass-agi di tmezgida n Yillu. Ma ur tesɛam ara lweqt ad teslem tura, cfu anda ara tesmeḥsiseḍ akka tura Tamezgida TV, uɣal-d tesmeḥseḍ-as, astilu teddmeḍ Tira Iqedsen, aru, aru tiseddarin-agi, meyyez yid-i ayen ad tesleḍ akka ass-agi. Ad neddem adlis umezruy. Amezruy amenzu. Adlis umezruy amenzu, ixef wis 28, taṣeddart tis 11. Ad bduɣ même si tṣeddart tamenzut. Sidi Ṛebbi ad aɣ-iɛawen akken ad nɣer akk lɛali tiṣeddarin-agi. Ur tettxiqim ara, ur tettɛifem ara. Adlis umezruy amenzu, zuzret aytmaten tavidyut-agi. Adlis umezruy amenzu, ixef wis 28. Yeɛni ad nebdu si tṣeddart tis 11, ruḥ a weltma, ɣer-d s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ruḥ alamma d taṣeddart tis 19. Amen, ad d-ɣreɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Dawed yefka i mmi-s Sliman ttfaṣil n usqif akked yexxamen i s-d-yezzin, lemxazen n igerrujen, tiɣurfatin, tixxamin n daxel akked texxamin n usenduq iqedsen. Yefka-yas ttfaṣil n wayen akk i s-yellan di lbal ɣef wayen yeɛnan ifergan n wexxam n Umeɣlal akked texxamin i sen-d-yezzin, igerrujen n wexxam n Yillu akked igerrujen iqedsen, ɣef wayen yeɛnan tirebbaɛ n lmuqeddmin akked wat Lwi, ayen akk yeɛnan ccɣel n wexxam n Umeɣlal akked dduzan n leqdic deg wexxam n Umeɣlal, ɣef wayen yeɛnan lewzen n ddheb, i mkul taɣawsa n ddheb, i ilaqen i mkul leqdic, akked lewzen n lfeṭṭa i mkul taɣawsa n lfeṭṭa i ilaqen i mkul leqdic. Yefka-yas ttfaṣil n lemṣabiḥ n ddheb akked teftilin-nsen n ddheb, lewzen n mkul lmeṣbaḥ akked teftilt-is, yerna-yas ttfaṣil n lemṣabiḥ n lfeṭṭa, lewzen n mkul lmeṣbaḥ n lfeṭṭa akked teftilin-is, mkul lmeṣbaḥ i wacu i ilaq. Yefka-yas lewzen n ddheb i mkul yiwet si ṭṭwabel n iɣerman iqedsen akked lfeṭṭa i ṭṭwabel n lfeṭṭa. Yefka-yas ttfaṣil n tferciḍin n teqbucin akked lmeṭrud n ddheb yeṣfan, yerna-yas ttfaṣil n teqbucin n ddheb, mkul taqbuct s lwezn-is, akked ttfaṣil n teqbucin n lfeṭṭa, mkul taqbuct s lwezn-is. Yefka-yas ttfaṣil n uɛalṭar n lebxur n ddheb yeṣfan s lwezn-is, yerna-yas ttfaṣil n ukerrus n ikerruben n ddheb i iḍelqen i wafriwen-nsen, ɣummen asenduq n leɛqed n Umeɣlal. Ayagi merra, i d-yenna Dawed, uriɣ-t s ufus n Umeɣlal i d-yersen fell-i, yefka-yi-d ad fehmeɣ ttfaṣil merra n ccɣel-agi. Amen. Ayagi merra, i d-yenna Dawed, uriɣ-t s ufus n Umeɣlal i d-yersen fell-i. Merci, ma sœur. صوت جيد. Slet ay atmaten d acu d-yenna. Ayagi merra, i d-yenna Dawed, uriɣ-t s ufus n Umeɣlal i d-yersen fell-i. Teẓram ay atmaten afus n Umeɣlal i d-yersen ɣef Dawed d Ṛṛuḥ Iqedsen. Afus n Umeɣlal, aḍad n Umeɣlal. Axaṭer Lmasiḥ mi d-yenna, ma yella s uḍad n Yillu i tteẓẓɛeɣ lerwaḥ imeɛfan, di tseddart nniḍen yenna-d s Ṛṛuḥ n Yillu i tteẓẓɛeɣ lerwaḥ imeɛfan. Dagi ad nesdukkel, ad msudanent snat n tira-agi kana, dagi ad nefhem dakken aḍad n Yillu d wagi i d Ṛṛuḥ Iqedsen. Mačči aḍad akkagi. Xaṭi, aḍad akkagi d-yersen n Yillu sufella n Dawed. Mačči akkagi, aytmaten. Xaṭi. Ad d-nessefhem tira iqedsen s tira iqedsen. Ur nettruḥu ara ɣer Google, ur nettruḥu ara s dictionnaire. Ad nɣer kan tira iqedsen, ad d-nefhem tira iqedsen s tira iqedsen. Uriɣ s ufus n Umeɣlal i d-yersen fell-i, yefka-yi-d ad fehmeɣ ttfaṣil merra n ccɣel-agi. Lǧameɛ iqedsen, aytmaten, amenzu i yebnan i Sidi Ṛebbi axxam d Dawed. U mačči s lebɣi-s, d Illu i s-yennan ad yi-txedmeḍ axxam neɣ lǧameɛ iqedsen. D Sidi Ṛebbi i s-d-yennan ttfaṣil n mkullec amek ara t-yexdem, ama d leḥsabat, ama d teɣzi, ama d tehri, ama d leɛli, ama d telqay. Sidi Ṛebbi i s-d-yefkan ttfaṣil i Dawed. Lameɛna Dawed ur s-isemmeḥ ara Sidi Ṛebbi ad yexdem axxam, laxaṭer Dawed d amdan neɣ d argaz n idammen. Yessazzel aṭas n idammen. Ɣef wayagi, Dawed yefka leqdic neɣ yefka ttfaṣil n uxxam n Umeɣlal neɣ n lǧameɛ iqedsen i mmi-s Sliman, agellid Sliman. Ababat yejmeɛ-d akk acu i yeḥwaǧ d lmateryal, d acu i yeḥwaǧ d tiɣawsiwin, i wakken ad yexdem axxam i Umeɣlal, i wakken ad yexdem lǧameɛ iqedsen i Sidi Ṛebbi, akken i s-t-id-yumeṛ Sidi Ṛebbi. Lameɛna ur s-isemmeḥ ara Sidi Ṛebbi ad yexdem lǧameɛ-agi. Ayɣer? Laxaṭer yessazzel aṭas n idammen. Ihi, Dawed ababat yeǧǧa-d leqdic-agi i umemmit. Tebɛet-iyi-d mliḥ. Dawed yeǧǧa-d ttfaṣil n lǧameɛ iqedsen i mmi-s Sliman, d netta ara ixedmen leqdic-agi. Yeɛni Sliman ad d-yefk lameṛ i warraw n wat Isṛayil ad xedmen leqdic-agi, ad sbedden lǧameɛ iqedsen, lameɛna Sliman ad yemmuqel akken yura, akken i t-id-yeǧǧa lewṣayat baba-s Dawed. Ur yezmir ad izegged, ur yezmir ad issenqes. Aql-aɣ ad d-nettmeslay ɣef lǧameɛ iqedsen n ṣṣeḥ yellan d Yasuɛ Lmasiḥ. Wigad izeglen neɣ wigad i d-yewwḍen tura, lɛeslama-nwen, tzemrem ad tuɣalem mbeɛd ɣer deffir, ad d-tfehmem tiḥjurin-agi akk i d-nuli akken i d-newweḍ ɣer dagi. Akken ad nẓer aytmaten, ama leɛli, ama telqay, ama tehri, ama teɣzi n lǧameɛ i yebna Sliman s ttfaṣil i s-d-yeǧǧa baba-s Dawed, ilaq ad nruḥ ɣer tira iqedsen. Adlis amenzu n Igelliden. Adlis amenzu n Igelliden, ixef wis 6. Ɛeslama-inem a weltma Ǧuǧu. Ad d-nsel. Adlis amenzu Igelliden, 1 Rois chapitre 6, verset 1er alma d wis 3, verset 3. Vas-y, ma sœur. Amen. Ad d-ɣreɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Deg useggas wis 480 segmi i d-ffɣen wat Isṛayil si tmurt n Maṣer, deg useggas wis 4 segmi i yuɣal Sliman d agellid ɣef Isṛayil, deg waggur n Ziw yellan d aggur wis sin i yebna axxam n Umeɣlal. Axxam i yebna ugellid Sliman i Umeɣlal yesɛa 60 n iɣallen di teɣzi, 20 di tehri, 30 di leɛli. Asqif yettawin s amkan iqedsen yesɛa 20 n iɣallen di teɣzi, am tehri n wexxam, 10 n iɣallen ɣer daxel n wexxam. Amen. Est-ce que teslam-d ay atmaten? Axxam i yebna ugellid Sliman i Umeɣlal yesɛa 60 n iɣallen di teɣzi, la longueur. Aja t-id-naru. Teɣzi, tehri, leɛli, ma d telqay, teɣzi, tehri, leɛli, telqay. Amek i t-yexdem Sliman akken i s-t-id-yeǧǧa baba-s? Tebɛet-d ay atmaten, tura ad tfehmem ayɣer i d-ttmeslayeɣ ɣef temsal-agi. Axxam i yebna ugellid Sliman i Umeɣlal yesɛa 60 n iɣallen di teɣzi. Teɣzi, di ṭṭul. 60 iɣallen. 60 iɣallen. 60 iɣallen i yesɛa di teɣzi. Acḥal yesɛa tura di, acḥal yesɛa di tehri? Azul a weltma Baya. Acḥal i yesɛa di tehri? Aql-i deg udlis amenzu Igelliden ixef wis 6. Ad k-iqqar yesɛa 20 di tehri. 20 iɣallen. 20 iɣallen di tehri. Nenna-d di teɣzi, di ṭṭul yesɛa 60 n iɣallen. Ma yella di tehri yesɛa 20 n iɣallen. Ma yella d leɛli yesɛa 30 n iɣallen. Teɣzi 60 n iɣallen. Tehri 20 n iɣallen. leɛli 30 n yiɣallen d asawen. Ar daxel n wexxam, ar telqay, 10 n yiɣallen. 10 n yiɣallen. Ad d-nessefhem ayagi. Wagi, aytmaten, axxam i yebna, neɣ lǧameɛ iqedsen i yebna ugellid Sliman i Umeɣlal, akken i t-id-yeǧǧa baba-s Dawed, akken i d-yeǧǧa ttfaṣil baba-s Dawed. Illu ur isemmeḥ ara i Dawed ad yebnu lǧameɛ iqedsen, laxaṭer Dawed yessazzel aṭas n idammen. Lameɛna yeǧǧa-d ttfaṣil n wexxam, mačči seg uxemmim-is Dawed, xaṭi. Ansi i s-d-tekka i Dawed? Yenna-d: "D afus n Yillu Ameɣlal i d-yersen fell-i." Ṛṛuḥ iqedsen i t-iwellhen, i s-yefkan lefhama akken ad yefhem akk ttfaṣil-agi. Dawed yettaru, yessefham-as-d Sidi Ṛebbi ayɣer i yexdem timsal-agi. Lameɛna ur tezmireḍ ara keččini a Dawed ad txedmeḍ leqdic-agi, laxaṭer tessuzleḍ aṭas n idammen. Mi leqdic-agi ilaq d amemmit ara t-ixedmen, amemmit d Sliman. Ar dagi aql-aɣ nemsefham, d wagi i d leḥsab n lǧameɛ i yexdem, ttfaṣil i d-yefka Sidi Ṛebbi i Dawed, Dawed yeǧǧa-ten-id i Sliman, Sliman s ufus n warraw n wat Isṛayil, bnan, xedmen lǧameɛ iqedsen i Umeɣlal. Nenna-d, aytmaten, d ayen imi d-yettmeslay ṛṛasul Bulus di tebrat Ifasusiyen, ixef wis 3, taṣeddart tis 18, tis 19, yenna-d akken ad tfehmem di Lmasiḥ tigi. Ad nefhem teɣzi, ad nefhem tehri, ad nefhem leɛli, ad nefhem telqay yellan di Lmasiḥ. Di lweqt n Danyal, yella d acu yeḍran, ay atmaten, di lweqt n Danyal. Nabukadnisṭar i yellan d agellid di lweqt-nni, yefka-d lameṛ ad sdermen lǧameɛ iqedsen. Sdermen lǧameɛ iqedsen. Winna i yebnan akkenni, akken i t-id-yexdem Sliman. S leḥsabat-agi, ayɣer i isemmeḥ Sidi Ṛebbi di lǧameɛ-agi iqedsen, isderm-it ugellid-nni amɛaṣi neɣ Nabuxadnuṣṭar? Laxaṭer agdud n wat Isṛayil ɛṣan, xedmen ayen icemten zdat n Umeɣlal. Sidi Ṛebbi, ama di lweqt n Dawed, n Adem, ama di lweqt nniḍen, ɣas ladɣa ula d ass-agi, asmi ara tdenbeḍ, ẓer belli aql-ak tbeɛdeḍ. Ẓer belli aql-ak tsépariḍ akked Sidi Ṛebbi. Ruḥ ad ttubeḍ. Ruḥ ad ttubeḍ, ad tuɣaleḍ a Sidi Ṛebbi. Asmi ara tdenbeḍ, ẓer belli ad s-teqqareḍ i Sidi Ṛebbi, aql-i nekk yid-k divorciɣ. Ɣef wayagi ilaq ad ntub, ad nettuɣal ɣer Sidi Ṛebbi myal tikkelt. Di lweqt n Nabuxadnuẓur, agellid-agi n Babilun, iseddrem lǧameɛ iqedsen, win akken i yexdem akkenni Sliman, s leḥsabat-agi. 60 n iɣallen di teɣzi, 20 n iɣallen di tehri, 30 n iɣallen di leɛli, 10 n iɣallen di telqay, ayen yellan ɣer daxel n uxxam. Ila lǧameɛ iqedsen, ila ufakan-nni i xedmen akkenni di ṣṣeḥra. Ilaq ay atmaten ad nẓer amgared ilan gar snat n leḥwayeǧ-agi. Win ixedmen deg uneẓruf, ur sɣazen ara di ṣṣeḥra. Llan xedmen-as amzun d un socle. Lsas iwsawen kan ara iǧehden akken aḥruket n waḍu ur itteddem ara aqiḍun. Ur d-heddreɣ ara ɣef uqiḍun n temlilit. Aqiḍun n temlilit ur seɣzan ara deg uneẓruf, xaṭi. Ila wayɣer. D ayen imi Tira Iqedsen ur d-temmeslay ara, temmeslay-d kan ɣef uqiḍun n temlilit yellan deg uneẓruf, temmeslay-d fell-as yesɛa kan teɣzi akked tehri. Ulac telqay, ulac leɛli. Amin. Amin. Lameɛna ayen yeɛnan lǧameɛ iqedsen, yesɛa teɣzi, yesɛa tehri, yesɛa leɛli, yesɛa telqay. Akken ad d-nemmeslay aytmaten ɣef telqay, ilaq ad ɣazen. Ilaq ad neɣza di lqaɛa deg wakal akken ad txedmeḍ talqayt. Ad txedmeḍ la profondeur. Ad d-nettmeslay ɣef temsal-agi. Ar zdat ad teẓrem ayɣer i d-nettmeslay ɣef temsal-agi. Ihi, aytmaten, agellid-agi n Babilun, Nabuxadnesṭar, s lamer n Umeɣlal ihudd lǧameɛ iqedsen. Lameɛna Sidi Ṛebbi yefka-d lewɛud d akken ad d-yas wass ad iɛawed Sidi Ṛebbi lebni n uxxam-agi. Akken i yeqqim wegdud n wat Isṛayil ur yesɛi wara lǧameɛ. Ma ulac lǧameɛ, ulac taẓallit, ulac iseflawen, ulac ttuba, ulac, d nnger, d tawaɣit. Am lḥala n yemdanen uqbel ad d-yaweḍ Yasuɛ Lmasiḥ ɣer ddunit. Tella di ṭṭlam, di ccwal, di twaɣit. Mi asmi i d-yusa Ssid Yasuɛ Lmasiḥ yellan d lǧameɛ iqedsen nezzeh. Lǧameɛ iqedsen n ṣṣeḥ, d netta i d lǧameɛ n leɛbada. D netta deg-s ara nekmalent akk temsal-nni i d-yenna Sidi Ṛebbi deg usaḍuf n lanbeyya ihellilen, d netta i d lǧameɛ n ṣṣeḥ anda nekmalent temsal yellan di Tira Iqedsen. Ma tebɣiḍ ad tẓalleḍ, ilaq di Lmasiḥ. Ma tebɣiḍ ad tṣeddqeḍ, ilaq di Lmasiḥ. Ma tebɣiḍ ad tmuddeḍ leɛcur, di Lmasiḥ. Ma tebɣiḍ ad tzewǧeḍ, ilaq di Lmasiḥ. Ma tebɣiḍ la délivrance, ilaq di Lmasiḥ. Ma tebɣiḍ ad tebnuḍ Xaṭi a weltma Ǧuǧu. Xaṭi a weltma Ǧuǧu. Mačči kif kif. Dagi ara wen-d-sfehmeɣ akka cwiya. Ayen akk ara txedmeḍ ass-agi, ilaq ad txedmeḍ di Lmasiḥ. Wila ma teldi tmezgida, ilaq ad tettwaxdem di Lmasiḥ, yeɛni ɛla ḥsab lmudel, ɛla ḥsab ayen yuran deg wawal. Wila ma tebɣiḍ ad txedmeḍ lbatam, aɣḍasen-inek ilaq di Lmasiḥ, akken yella di Tira Iqedsen, akken yella deg wawal n Sidi Ṛebbi. وقس على ذلك. Ayen akk i tebɣiḍ ad txedmeḍ ass-agi, ad txedmeḍ di Lmasiḥ. Ayen akk yeɛnan timsal n igenni, ass-agi ad ttwaxedment di Lmasiḥ. Lmasiḥ d awal n Sidi Ṛebbi, d netta daɣen i d afakan n Sidi Ṛebbi. Netta i d lǧameɛ iqedsen. Mazal a weltma Baya, ad awḍeɣ ɣer les chiffres. Ad kem-ibarek Sidi Ṛebbi, tanemmirt ɣef usteqsi. Ayen akk ara nexdem ass-agi, ad t-newqem, ad t-nexdem di Lmasiḥ. Asmi i ihudd lǧameɛ iqedsen, agellid n Babilun, smeḥset-d mliḥ, agellid n Babilun, Nabuxadnisṭar, ihudd lǧameɛ iqedsen, yefka-d Sidi Ṛebbi lewɛud d akken lǧameɛ-agi ad yuɣal ad yettwabnu. Ulac melmi i yettwabna alammi i d-yewweḍ lweqt n Isdras. Ad nɣer tira-agi, aytmaten, Isdras. Esdras ixef wis 3. Ad nruḥ ad nɣer Esdras ixef wis 3. Anida ad naf Esdras? Esdras ixef wis 3. Atan deffir Naḥamya. Ɛazra. Ad neddem aytmaten Esdras ixef wis 3. Ɛazra. S teqbaylit ketben-d dagi Ɛazra, nruḥ ar Ɛazra ixef wis 3. Smaḥset-d ay atmaten, smaḥset-d. Smaḥset-d ar dagi. Ɛazra ixef wis 3, ad nebdu si tseddart tamenzut alamma d tis 3. Ansuf yes-k a gma Rabia. Ɣer da weltma. Amen, ad ɣreɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Aggur wis 4 ilḥeq-d, yufa-d lḥal at Isṛayil di temdinin-nsen. Yekker wegdud, yennejmaɛ am yiwen wergaz di Yarucalim. Yacuɛa, mmi-s n Yuṣadaq, netta d watmaten-is lmuqeddmin, akked Zarubabil, mmi-s n Caltiyil, netta d watmaten-is, kkren bnan aɛalṭar n Yillu n Isṛayil, iwakken ad ttaken fell-as iseflawen yerɣan, akken yura di ccariɛa n Musa, aqeddac n Yillu. Ɣas akken ugaden seg ugdud n tmurt, bnan aɛalṭar ɣef lsas-is, yerna fkan fell-as iseflawen yerɣan i Umeɣlal, iseflawen yerɣan n ṣṣbeḥ akked wid n tmeddit. Amin. Amin. Walit ay atmaten, almi d lweqt n Esdras, ilaq ad ɛiwden lebni n lǧameɛ iqedsen, lameɛna ẓer d acu d-tenna tira di tseddart tis 2. Akken yura di ccariɛa n Musa aqeddac n Yillu. Ur nezmir ara ad nɛiwed lebni n wexxam-nni n lǧameɛ iqedsen. Akken ad s-nɛiwed lebni, ilaq ad yili ɛla ḥsab ayen yellan di ccariɛa n Musa. Nemmeslay-d aytmaten ɣef lǧameɛ n ṣṣeḥ. Merci ma sœur. Ɣef lǧameɛ n ṣṣeḥ yellan d Yasuɛ Lmasiḥ. Nebda s Linǧil akken i t-id-yura Yuḥenna, ixef wis 2, taseddart tis 13. Nwala-d Lmasiḥ yettmeslay-d ɣef lǧameɛ, yenna-d ɣef tfekka-ines d netta i d lǧameɛ iqedsen. Nemmeslay-d aytmaten ɣef lǧameɛ iqedsen akk d leǧwameɛ imecṭaḥ, neɣ le temple akked les synagogues. Nefka-d amgared gar-asen. Nenna-d dakken le temple neɣ lǧameɛ iqedsen ass-agi yettmettil-d Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Ma d leǧwameɛ-agi imecṭaḥ ad d-ittmeslay, neɣ les synagogues, ad d-ittmeslay ɣef tmezgidiwin-agi locales. Ttasen-d ineɛyuba, nenna-d n tfekka, wigad n ṛṛuḥ, lameɛna di Lmasiḥ ur qebbel ara ad ilin ineɛyuba n ṛṛuḥ. Ɣas d aneɛyub n tfekka, justement, ttasen-d i wakken ad nẓall ad ḥlun. Lameɛna ineɛyuba n ṛṛuḥ, ulac d acu ara ten-isseḥlun anagar tamesliwt i wawal n Sidi Ṛebbi. Anagar aselmed n Sidi Ṛebbi i yesseḥlayen leɛyub n ṛṛuḥ. Ma d amakur ad teḥluḍ, ma teɛwej tikli-k ad teḥluḍ, ma tettkeyyifeḍ ddexxan ad teḥluḍ, ma yella ireggem uqemmuc-nni-inek, imi-k yessexṣar, yeqqar ayen n diri, ad teḥluḍ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Leɛyub n ṛṛuḥ i ten-yesseḥlayen d aselmed, awal n Sidi Ṛebbi, ma d-taseḍ ad tesmeḥseḍ i uselmed. Amen. Wagi d aḥric amenzu. Ad d-nuɣal akka deqqal, akka cwiya. Ad d-nefk aḥric wis sin. Qqimet di ttiɛad. Ad d-nmeslay deg uḥric wis sin ɣef wayen yexdem Isdras. Di lweqt n Isdras, di lweqt n ugellid-agi, Sirus, ad nwali aytmaten d acu, amek i ɛawden lebni n lǧameɛ iqedsen. Tura ad nefreq le lien, qqimet di Tmezgida TV, ad nuɣal ar ɣur. Ssid Yasuɛ Lmasiḥ ad ibarek myal yiwen, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ.